Hai ripengrang, ia minggipin video-ona na·simang sakantiko rimchaksoa aro anga ka·donga, na·simang sakantini koborrang namtokenggen. Da·alni topic-de YouTube banner-ko maikai tarigenchim, YouTube banner-ko maikai tarigenchim, iani kosako anga da·alo iano agana gita sienga. Uni gimin chu·gimik ia video-ko nibo, unode ma·sina gita man·aigen. Ia video-ko niani ja·mano minggipin video-ko nina gita nangjawa, na·song YouTube banner-ko tarina gita man·aigen. Uni gimin maikai tarigenchim iano anga da·alo na·songna detail ong·emina mesokna gita sienga, chu·gimik ia video-ko nibo, unode ma·sina gita man·aigen. Ba cover picture ineba agana gita man·gen mo, YouTube banner ba cover picture ineba agana gita man·gen. Ukora maikai tarigenchim iani gimin anga da·alo agana gita sienga. Na·a gital mande ong·genchim ong·ode ia channel-ko subscribe ka·bo aro subscribe ka·ani ja·mano continue dakgipako sikdeptaibo, jekon angni gital video upload ka·a notification-ko man·sona gita aro ia family-ni member ong·na man·a gita mo. Uni gimin subscribe ka·anio maming tangka poisa nangja, uni gimin subscribe ka·bo. Ia channel-o pangnan YouTube tips-ko man·a gita mo, YouTube tips-ko, YouTube tutorial-ko ia video, ia channel-o man·a gita. Uni gimin subscribe ka·bo aro na·a share ka·kujagenchim ong·ode share ka·atbo, like ka·kujagenchim ong·ode like-ba ka·atbo aro comments ka·na gualnabe ia video-ko mairake daknikaha bon. Kamao na·song ia video-ko chu·gimik niani ja·mano comments ka·bo ia video-ko maikai na·songara nikaha. Uni gimin somoi loss ka·gija, let's start. Da·ode mobile screen usajok. Uni gimin na·song ia video-ko niengon full screen-o nibo ne. Da·ode nibo na·songna nanggen. Na·song YouTube banner-ko tarina nanggenchim ong·ode anga PixelLab-ko tarie mesokatgen, ia PixelLab application-ko na·songna nanggen. PixelLab-ko na·song download ka·bo, description-o link on·a donga. Uaniko na·song download ka·bo aro frame-koba ua description-niko na·song download ka·na gita man·gen. Anga frame-koba uno on·a donga, YouTube banner-ni frame-ko mo. Uaniko na·song description link-oniko PixelLab-koming uaniki frame rate-koming na·song uniko download ka·e ra·chengbo. Iano open ka·bo PixelLab-ko. Open ka·ani ja·mano anga mesokatgen. Iano na·song nikenggipano iano click ka·bo. Click ka·ani ja·mano ia na·song nikenga ia image size mo, iano click ka·bo. Click ka·ani ja·mano iano click ka·bo mo. Click ka·ani ja·mano iano na·song niken YouTube channel banner mo, YouTube channel banner iano click ka·na gita nanggen mo. Ia size-ko choose ka·na gita nanggen. Ok ka·atbojok iano, ok ka·bo, uni ja·manode. Ok, ong·aijok mo. Uni ja·manode iako delete ka·e mo iako. Ia delete-o sikdepinba. Delete, uni ja·manode mai dakgipa colour-ko on·na gita sikenga nang·ni YouTube banner-na iano colour-ko choose ka·chengbojok. Bia colour-ko on·gen nimine chanchimo. Right ka·taibojok. Right ong·jokba mo. Uni ja·manode na·a mai dakna gita nanggenok. Ia plus-o click ka·bo. Plus-o click ka·bo. Ka·ani ja·mano from gallery. Gallery-na re·angchengna. Ia gallery-ko nikenga. Ja·manode na·ara frame rate-ko ra·bo nimo, frame rate-ko skanggipa ra·na gita nanggen. Na·a badia file-o na·ara download ka·achim uako ra·na gita nanggen. Ia frame rate. Uni ja·manode right ka·atbo. Ong·aijok mo, ia frame rate-ko na·song description link-o link on·a donga, uniko na·song download ka·e ra·bone ia frame rate-ko. Uni ja·manode na·song iako nike rikino tik tak, tik tak dakemina iano fit ka·bone. Tik tak dakemina fit ka·na gita joton ka·bo. Tik tak dakemina. Igi salataibo. Iako tik tak dakna gita joton ka·bo mo. Irakode makeup ong·na man·a gita mo. Igi tik tak makeup ong·na man·a gita. Ong·aijokba mo, makeup ong·jok. Uni ja·manode na·song iano click ka·taibo, da·ode text na·ara mai dakgipako on·na gita siengachimo. Ia plus-o click ka·bo. Text. Ja·manode ia na·song nikenga. Edit mo, iano click ka·bo na·song nanggen. Iano click ka·bo. On·tisa video-de ru·gen mo. Iano na·a mai dakgipako sena gita sienga, sebojok mo. Chanchipi angni banner-ko nigenchim ong·ode unike niken welcome. Welcome ine anga on·a. Dike on·bojok mo. Dike on·ani ja·mano. Dike ong·jokba mo, uni ja·mano na·song ia A-o click ka·bo, ia A-o. Ia A-ko nikengaba mo, ia A-o click ka·bo. Ia A-o click ka·ani ja·mano dike ong·gen. Uni style, ia style-ko na·song nikenga, iano click ka·bo. Ia style dake niken. Uni ja·mano ia. Click ka·ani ja·mano iako on·bo mo. Dike ong·genokba mo. Uni ja·manode iko set ka·na gitade image size-ko na·song niken ia. Image size mo, iano click ka·emna nike, imna chonatna gita man·gen mo. Chonatemna nike welcome ong·jokba mo. Uni ja·manode right ka·taibojok. Ia right-ko nikenga, right. Ba na·a color-ko on·na gita sikenchim ong·ode color-ko on·na gita man·gen, iano color on·bo. Color-o sikdepbo. Je color-koba on·bo chanchia, anga gitchakko on·atenga, right ka·bo nike mo. Uni ja·manode nang·ni channel-ni bimingko on·bo mo. Da·su gita apsan daken. Channel-ni bimingko on·bo. Chanchia angni channel-ni biming Grinison Marak. Grinison Marak mo. Iano OK ka·taibojok. Ka·tani ja·mano apsan dake da·su gitan iakoba nike fit ka·aibojok mo. Nike dakenba on·bojok. Uni ja·mano size-ko chonatbo mo. Iaki welcome Grinison Marak. Uni ja·manode nang·ni photo-ko on·na gita sikenchim ong·ode on·na gita man·gen. Plus dakao click ka·taibo, uni ja·manode from gallery ino click ka·taibo. PNG photo-ko on·bo mo, node ga·suate nikgen. Maikai PNG tarigen iani giminba anga video tariaha, uni gimin end screen-o on·atgen, ukoba na·song nina gita man·gen, PNG tarina gita changchagenchim ong·ode. Chanchichipe anga photo-ko on·gen ine chanchimo mo, PNG tarigipa. Ia photo-koba nike iaki chonatbo mo. Chonatna gita nanggen. Iaki chonatna gita man·gen na·song. Iano rim·aibo nike iaki salataibo mo. Nike dake chonataibo. Nike dake chonataibo. Iaki chonatani ja·mano nike save ka·bojok mo. Iano nike save ka·bojok. Uni ja·manode na·ara nang·ni channel-ara maidakgipa category-o ong·gen mo, uaniko on·be, vlog ong·ode vlog-rangko on·na gita man·gen mo. Na·a vlog-ko na·a upload ka·genchim ong·ode vlog-rangko vlog inemna on·na gita man·gen, ba YouTube-niko on·genchim ong·ode YouTube tips ineba on·na gita man·gen, review, unboxing uandakgiparangko on·na gita man·gen mo. Nang·ni category-ni hisape on·aibojok mo. Na·a maidakgipa category ong·a ba na·a motivational ong·genchim ong·ode motivational inemna on·na gita man·gen mo. Angade tech-ni ong·ani gimin tech-nikon on·aigen mo. Iano tech ine on·na gita man·gen mo. Tech update inemna on·na gita man·gen. Update ine on·na gita man·gen. Review mo, review. Unboxing ineba on·na gita man·gen mo, uarangko ka·ani gimin. Unboxing. Iano OK ka·taibojok mo. Uni ja·manode iako da·su gita. Nike on·ani ja·manode image size, image size-ko on·bo, aro commit-bo mo. Dikerang on·na gita man·gen rong. Uni ja·manode na·a YouTube-ni logo-rangko on·na gita sikenchim ong·ode, YouTube-ni logo-rangkoba on·na gita man·aigen. Mamung problem dongjawa mo. YouTube-ni logo-rangko nike on·na gita man·aigen. Mamung problem dongjawa, nike chonataibo. Nike chonataibo mo. Nike chonate, nike on·ataibo. Anga ta·rake ka·ani gimin on·china. Ta·rake ka·na gita nangenga mo, somoiko rikna gita nangaia. Uni gimin ianike na·songara set ka·na gita man·gen mo. Dode ong·aijok, na·song iandiken YouTube banner-ko tarina gita man·gen. Uni ja·mano nang·ni category-ni hisapesa na·are tariaibojok. Iarode mai mai dakgipako on·gen, mai dakarangko on·gen, nang·ni style-ni krisa, nang·ni ma·siani krisa ukode on·aibojok ro mo. Uni ja·mano na·song save-san ka·na gita nangaigenok. Ia three dot dake nikengaba mo. Na·a nang·ni hisapni gita, nang·ni channel-ni category-ni gita tariani ja·mano save ka·bojok mo. Iano click ka·emna uni ja·manode iano na·song nikenga. Export image. Click ka·bo. Save to gallery mo. Save ong·aijok. Uandake na·song YouTube banner-ko tarina gita man·gen. Anga ka·donga na·simang sakantin ma·siagenok aro namnikenggenok, namnikengchimode like ka·na gualnabe aro na·a gital mande ong·genchim ong·ode channel-ko subscribe ka·bo. YouTube-ni indakgipa namnamgipa video-ko man·na gita. Uni gimin subscribe ka·na ja·mano kantirongkoba sikdepbo, jekon angni gital video upload ka·o notification-ko man·sona gita aro share ka·atbo aro comments ka·na gualnabe. Sakantikon mitela aro changgipin video maikai ukora na·songara set ka·genchim ba maikai genchim YouTube banner-kora iani gimin anga taritaigen video. Sakantikon mitela and bye bye.